Kuye ubheleza bhubhe inkosi yamadimoni Beelzebub libhele sabatha ugxala balibanza usonini nanini sala koniwa kaloku kuthiwa koni mntu ngalo suku lwayo inkosi enkulu ulanga lokulunga being Sunday the 1st of May 2022 yi-May Day ke bantu abahle yi-holiday yabasebenzi is an international workers day ayisithi sodwa ke kweli lizwe abaye bahlale ngolusuku lusuku olusuka kude abantu abayilandelayo ke imbali particularly imbali ye-revolution bazawulazi olusuku balusuka phi asikho kuyo ke loo nto sithi nge-spiritual Sunday siyachopha ke sincokole ngazo izinto ezi-spiritual siyafundisana ke kuba kaloku one of the things esifuna ukuzi-achieva yile nto ethi baninzi abantu are-starting le journey inzima le journey yababhida akukho mikhombandlela athi xa ikhumsha umntu athi there are no guardrails akukho nezinto ezipointayo i-direction ukuthi uze ujike right ujike left there are so many kilometers ozawuzihamba uyazifukuzela kuyo le journey. Namhlanje sifuna uncokola ngawo amathongo athi xa evela akuxelela ukuthi kukho ivisit yabantu bakowenu. It could be for the good, it could be for the worse, but xa sithetha ngowesi mhlawumbi abaxolanga okanye nje yi-visit kwabanye ihambe lento idityaniswe nentwaso even though ke lento ngelinye ixesha ihambe ibe misdiagnosed. Ixesha elininzi is a visit abantu bakokwenu ikhona loo nto bakuphathele yona bazokuwonisha kuyo bazokufundisa yona bazokungcolisela yona ngabantu bekhaya. Sincokola ngaloo nto ke xa sisithi Amadlozi silisebenzise ligama loosely. You remember we once had a discussion on Amadlozi compared to amathongo kanye amathonga ngokwenye ikona. Amadlozi ibe zezihlwele ezisisokolisayo kanti amathongo ibe zezihlwele ezizizoleleyo nje kakuhle njengobhele njengoba ezolile. Kodwa kulena i-context isincokola nje in general terms xa sithi amadlozi, so asifuni ke ibe yinto ezawusixoxisa down the road. Sithi ke mntanomhle ingaske na uphosa apha esivivaneni utsho owaziyo. Masiqaliseni ke bantu abahle ngawo lamathongo athi ndavizithelwa. Izilwanyane zasendle, iziduko ke okanye imizi banezilwanyane abathi xa bevuke nazo ithethe into ethile. Umzekelo abantu basemabheleni bangomngwe bangamatholengwe xa betshoyo bathi bangabantu bekati yehlathi. Xa uphuphe noba yeyiphi kwiikati zehlathi ithi ubuzobonwa ngabantu basemabheleni. Kanti omnye umzi udyakalashe lo umzekelo phaa kulo mama amaqoco udyakalashe sisilo sabo bathi xa bebone udyakalashe ethongweni bathi besizobonwa. Kanti oojola bahamba nenyoka phayana ekhaya ukuba siyesathonga inyoka sithi lutshaba so ingafani ke ngoku le mizi abanye bade bathi hayi funeka uyijonge ibingakanani ibinjani phaa ekhaya sithi hayi ukuba ibiyinyoka lutshaba. Unumber 2 izilo zasekhaya. Apha ke sithetha ngezilo ezithi xa zivele ethongweni zithi bendizobonwa for okuhle okanye bekuzongcoliswa. Umzekelo siyayazi ukuba izinja ezi ngabantu abalela ukuthula ukuba ubuvuke nazo ingathi uhamba nazo omnyathi hayi ibincinanana ndiyidlalisa iba ne-reason ke naleyo. Amnyathi hayi bendithi nje xa ndithi ndihamba ndizibone zininzi nje zihamba emva kwam zizithulele nje azithethi azikhonkoti azilwi ziyazihambela. Athi omnye heyi azindileqanga ezweni azindikhonkotanga ezweni. Omnye athi hayi xa kuzawuza abantu abazondihlasela kuthi gqile njayamani ingalwi ezweni. Unumber 3 abantu abaninzi. Omnye uthi ndiyababona nabaya ingathi basuka ngaphaya bayehla bezapha ngakum. Omnye athi yeyi bendiphakathi kwabantu andiyazi bekusenziwa nto kodwa bekugcwele. Bubuhlwele obo kuba kwagama eli lithi izihlwele lichaza inginginya abantu abaninzi. And ixesha elininzi xa uvuka nalo ke lo thongo lezo zihlwela abantu baninzi
On a serious note, you don't remember babekusenziwa ntoni abanye abantu. Andiyazi kodwa bendipha. It means ubuvizithele uphathi kwabantu bakowenu kulanto ke astral travel. Ubuvizithile wena uye kwelamathongo while usesemoyeni nasenyameni zingeka separate ubuyobabona. Number 4, abantu basekhaya umuntu athi hey ibingathi bekhomana udade obawo lo wabhubhayo kukho nomakazi ingathi bekugcwele besihlela lapha abanye bephandle ngathi kwenziwa ziwashing abantwana bayadlala phandle ubuthonga ikhaya. Ixesha elininzi ke eli either kuzaba kumsebenzi ozawubakho okanye bekusandubakho umsebenzi i-confirmation yokuthi si-aware we are coming okanye we were there and happy. Ngabantu bekhaya besihlelela omnyathi engathi besihlela imani ngathi kukho nabaphakayo. Abantu bayawazi ke lamathongo. Andithi masihlalutye namathongo ungongeza wakho qha yitsho nje uba nanga amanye amathongo akwachaza lento ayisisahlalutyi amathongo bantu abahle siyakrobisana nje. And siyigxinisa into ethi lamathongo awathi hambothwazi. Yabona ke ngoku aba bantu kuthiwa ba-unscrupulous baza kurhweba bathiza ndikuthwasise unabantu abadala as if omnye umuntu ongenawo lamathongo akanabo abantu abadala. Ukuvuka negeza umntu omdaka lento kena ifuna ude futhi ube careful. Bakhona abantu ufumanisa umuntu uyathandwa njengamageza napha nje estratweni general amageza yamthanda lo muntu. Uzuyijonge lento yalamageza kuba abantu abadala bazawuza benxibe ezibhatyi zidlakadlaka nale minqwazi emdaka uthi wena xa umjonga uthi ligeza kanti ngumuntu omdala wakudala ngoku kwangekabikho nezi laundry machines. Yayibona apho ijazi zazingahlanjwa ntuthweni bayibekwe phakathi la kwela gumbi elikhulu iqhunyelwe ngilamlilo igqibile ngekabikho lento ininzi yokuhlanjwa kwempahla. Ngabantu abadala ke lamageza esivuka nawo. Omnye umuntu uyawuze azonqonqezela ligeza elizocela ukutya aligxothe ugxothe umuntu wakokwabo. Number 6, umntu ohamba naye ethongweni uzuyiqaphele ke lento hayi mani ngathi bendihamba nalo mntu kuthiwa khawumdescribe. Yho andina neklu andanoba ibingumuntu omdala ibingumuntu okhanyayo omnye athi hayi kodwa ingathi ibingumuntu ophansi ubangangam but you can't describe. Ngulo mntu kwixesha elininzi ude uthi hayi mani lo mntu ngulo mntu mnye mani ngulo mntu ndithanda ndiyamazi xa ndisethongweni kodwa xa ndivukile I really can't tell ukuba ibingubani lo bendihamba naye kodwa ngulo mntu ndithanda uhamba naye. Omnye xa sefundiswa namayeza la ufundiswa ngulo mntu ngulo mntu ngulo mane ndibonise into ethile kodwa I have no idea. Andinokwazi nomzoba noba kuthiwa ndiyazoba okanye ndithi ebenempumlo engakanani ungulo mntu uhamba naye. Sisihlwele ke esikugayidayo is your spiritual guide. Number 7 ke ukuvuka namathongo endalo. Asizuthetha mosingezi besesithethe ngayo izilwanyana amanzi sithetha ngamathongo endalo. Omnye avuka ingathi ebehamba ehlathini omnye avuka ingathi ebesentabeni. Asithethi ke ngabanyuka intaba. Xesha elininzi elithongo ngumntu uzibona ingathi uphezulu apha entabeni ufuna uhla uyoyika ingathi uzawuwa ingathi khona nento ebuntambo nohlangayo okanye into ezibu-steps but ingathi ikrwaba iza kuwisa. Ulijonge elathongo linjana ngelinye ixesha ayizuba yintaba mhlawumbi ukule building ephezulu kufuneka uhlile uyoyika ukuhla. Ixesha elininzi ukuba uye wehla kude kubekho into ekubuzayo uba ke ngoku ubusoyika ntoni. Number 8, abantu abaphantsi kwamanzi ngathi ubuhamba phakathi emanzini okanye ngaphantsi emanzini. Omnye ade hayi nanga lamanzi olulwandle lomlambo esisiziba loo nto iyo ingathi ndiye ndangena ndayotsho ngaphantsi. Kukho imizi apha kuhleliwe apha xa ndifikayo bazonwabela abantu abathungayo bayathunga ootata bazincokolela bazisela imiqombothi yabo nam ndilapha ingathi ndihamba nomntu endingamaziyo nalapha ondiintrodyusayo uba nankubani. Yebona ke lawana ayakwazi ukekelela entwasweni. Andithi always lamathongo ubuninzi bawo that I'm describing sendisuka kuwo ndimlo andikathwasi kodwa sithethi loo nto masathethi ngokwale ubhelungu undim sithetha ngawe mhlawumbi wena aza kuhambisa ekuthwaseni. Number 9, umntu okubonisa indlela. Ixesha elininzi apha uzafumanisa uba uyazifathubela esithubeni. Iyathanda uba ngumntu ongumlambo xa ungathi uzawuwela umlambo ekho umntu okukhombisa uba nantsi indlela owela
tyhini matyhini nantsi indlela ekuweleka kuyo uwele, okanye uhamba kule ndawo ingathi lithafa buhlathi kubekho lo mntu othi phuma ngapha. And ixesha eninzi iba ngumntu omdala, phuma ngapha, meaning akuhanjwa ngapha, hamba ngapha. Ngumntu okugayidayo ke lowo. And lo, unlike the other one esiyidescribayo, uzawufumana siba ixesha eninzi waziphindaphinda. Qomba hayi mani, ngulaa mntu mani, isekwanguye. Hayi nangotyhini ibinguqomba iyadibana mani, ngumntu omnye lo undigayidayo, iba ngumntu omdala ke nanjengoba besikhe satsho. Nalelinye ke eli-controversial, ukuvuka ingathi ububhabha, ngathi bendibhabha. Yabona ke abantu beli xesha ba-westernized, ba-europeanized, ba-modernized, ba-christianized. Yonke nje into abantu beli xesha kufuneka isondele kwezi zinto sigqibo zichaza. Ukuba uphuphe ingathi ububhabha kuthiwani, hayi unengilosi. And according to abantu bathetha ngengilosi bacinga ngooGabriel, ezingilosi zisebhayibhileni. La maphupha obhabha, if you remember, ungekazi into nangooGabriel, ayabathanda abantwana. And all generations, ootatomkhulu nootatomkhulu babo, kungekafiki nobuKrestu, ibiphi le ngilosi. La ngamathongo athi your spiritual guide was with you. Enxesha eninzi ubhabha kwiimeko ezithile, ngenye ixesha uyazibhabhela nje ngamathongo nje athi you've got i-spiritual guide. Ingxaki yethu si-christianized bantu abahle, siphele ngoku silahla na the original meaning. Ungathi xa ubhabha ucimba unengelosi yasezulwini, what if you were Muslim? Mhlawumbi uzawuthi yiyo. Sithi thina is a spiritual guide ohamba naso. It was present ngelaa xesha. Happy with you. Happy with you. Unumber 11 ke ngalamathongo omlilo. Ixesha elininzi akukho kuhle, kuqunjiwe phakathi kwekhaya xa ubona le mililo. Omnye ibe wesi le mililo ibe lapha endleleni ngathi mvalela indlela. Is not always bad, kodwa ixesha elininzi lamathongo omlilo athi siqumbile. Uyayibona? And uzawufumana uba nawe uyayazi le nto ibaqombisayo, le nto yakho yokungenzi izinto zakokwenu. Size kunamba last ke bantu abahle xa sesiyivala sithi ukuthonga amangcwaba. Athi omnye, hayi ndibona ingcwaba ingathi belivulekile, hayi ndibona utatomkhulu ewabhubhayo ingathi uthi usemanzini. Yabona la asithethi ngamangcwaba. Umzekelo athi ndithonga ingathi bekho ingcwaba endlini, ithethe enye into loo nto. Omnye athi hayi mani ibingathi apha eyadini kwingcwaba, okanye bendibona ingcwaba elombiwayo ingcwaba. No, sithetha ngamangcwaba avulekileyo that you can recognize. Mani bekuphaya emangcwabeni, eli ngcwaba belivulekile. Omnye athi ingathi bendisemangcwabeni, ikhona le nto bendiyoyenza kodwa ndisayikhumbuli. Ixesha elininzi iyafuna uba siyijonge le nto abantu abadala. It may not necessarily mean hambi emangcwabeni. Ngelinye ixesha ikhona into engekho right mhlawumbi kwapha emangcwabeni. Komnye umzi babevuka nala mangcwaba, bevuka nala mangcwaba. Xa besiya kuzwelidala bayibona le nto ebefanga bazoyenza. Nakomnye ke umzi ngapha eNgcobo ezalali omigudu, kwentoni ngumgudu, ikhona ilali kude nyani ngapha eNgcobo. Nabantu baphayana babe nelithongo xa besiya kusebugqwebeni. So iyafuna ke ngoku siyijonge le nto abantu abahle kuba izi-messages eziza with i-reason esithi xa sizenzile kube kuhle ethongweni, once kube kuhle kwele mimoya, it means nathi sizawuphila kamnandi. Masiyiqwalasele ke siyiqaphele, ungandihlalutyisi amathongo mntanomhle. Besisithi nje waqwalaselela, khomenta ke wena uthi hayi ndiyalikhumbula eli nalelinye, sincokole loo nto camaku.